Untuk kalian yang sering mendengar sesuatu di atas atap gitu, suara tikus, suara orang jalan, harus nonton nih video ini nih. Kita play ya. Oh, di luar negeri kan suka ada tangga yang ke atap gitu. Lagi dicek. Sepasang suami istri kayaknya ini. Beranian si laki-lakinya. Nggak ada apa-apa. Oh iya. Ih, mata merah guys. Jol muncul gini tah kayak Joker. Serem sih. Tapi ini yang lihat cuma istrinya, soalnya si cowoknya pas turun gitu. Wah, serem pokoknya mah ini.